uzi gukodesha maison de passage ukwezi. Frank inzu bari barimo niyo nakodesheje. Iboga byibara n'umunyamerika yari yabatumiye. Jewe ni ibintu na hostings. Jana team y'abantu barenga 8 kandi iyo mushitse mubonaga n'abashitsika baje gutega abashitsi. Uri muri Kenya urahazi twatubita Ruisambo urahazi Camp David aho twakodesha ukwezi kuraramo 25 harya 25 ijoro rimwe. None kuko abantu twajanye twangaga ko badukora service zo gutweka abantu ariko igisirimu carateye si ngombwa ko babagaburira mugomba kwigaburira. Duha stock y'ukwezi y'abantu 10 murabizi 10 barenga kuko n'abashumbaga bazabwizaga bakaza stock y'ukwezi kandi gapana bino bijyo uzageto ibijyo zo kujya nyine z'abashumba hafi $3 ukabire ku urumu za amafaranga make turaziranya two noreba mu no basoma ayo mwatuye. Rero ndashimana yuko yayatanze kandi niyishurirwa nagize hejuru y'impano n'agakiza. Mwazushije impano n'agakiza niyo topic najanye Kenya nzoyijane Bugande ejo ni mu kwa 9 ijane Burundi mu kwa 11 mu kwa 12 mu minembwe nje muri Amerika. Gukura wico yavuze nizimenye here kandi hagaze nitangiriro muhumure dufite imani komeye idashobora kwirengagiza marira yabera. Aya makuru y'uyu muvyeyi yaramfashije muvyeyi yari yaramenye bakoze ibimana Imana bamugisha kandi bagire neza. Turabakunda kandi twubaha amavuta Imana yabasutseho kugira ngo mufashe imitima y'ubwoko bw'Imana. Imana ikomeze kubagura. Hanyuma tugiye kumva bene data iminota tuvugana nitumara ko ndumva umuriro w'umugonga ndimamubona iyo banshizeho umugozi wo kuyobora bavambiriye sakenera ngo nambare neza nyine ko umuntu uri buyobora ariko bikashaka kugira itise zigira intege nkeya mukanya hari gihe yoza kugira nk'ikibazo. Niyo mpamvu nakeneye kugira ngo nikinaba ndize kunderanje turabyina umukunga dusengera abantu bafite ibibazo. Bwana sifiwe sana. Ariko Yesu umwana w'Imana Yesu nimbangukira gutabara Mana we Mana Israel singera gutabara nimbangukira gutabara. Yesu agutabare uyu munsi. Doraga kiza kataje mubikari by'inzu yawe manukuza hondi we mutima umenetse kwiye kurari wawe. Yesu atahi wawe uyu mugoroba siko bimeze. Yesu atahi wawe uyu mugoroba. Yesu nimbangukira gutabara. Yesu yigeze kundabara igihe kimwe ndi Gahini mu bitaro maze iminsi 3 muri koma igahini rimwe bakabona ntapfuye ubundi sindacikana ndi muri koma ndi muri koma. Abantu batangiye gupostinga kuri stati hari abuzeho gatongo bandike ngo rip uyu nguyu boss karabizi igahini kwa muganga. Ariko Yesu haranyitegereza imbabazi ziramusaka ati ugenda ubeyo uhure na Yesu uyu mugoroba. Bene data wagiye kuririmba nibamara tuvete aba bene data babashitsi banza bakiza ba Felix n'abarwiyereka batuyobore dusengera abantu
Imana itabara abantu bababaye. Imana itabara abantu bababaye. Imana itabara abantu bababaye. Muzi abantu bahagaze hano hanze bategereje ko duseba. Murabazi? Dukomere Imana amashyi twegereze bene data. Matendo nitalia, kwa sinari nitaomboleza. Sodoma nikanungunika, mipakani nitashambulia. Mjini wameniacha, kila mara nitashambulia. Maisha ya wanadamu wamenichosha. Ai baba we, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza. Matendo nitalia, kwa sinari nitaomboleza. Sodoma nikanungunika, mipakani nitashambulia. Mjini wameniacha, kila mara nitashambulia. Maisha ya wanadamu wamenichosha. Baba we, ai Yesu we, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza. Matendo nitalia, kwa sinani nitaomboleza. Sodoma nikanungunika, mipakani nitashambulia. Mjini wameniacha, kila mara nitashambulia. Maisha ya wanadamu wamenichosha. Ai baba we, ai sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza. We mana we, mana we, ai matendo nitalia, kwa sinani nitaomboleza. Sodoma nikanungunika, mipakani nitashambulia. Mjini wameniacha, kila mara nitashambulia. Maisha ya wanadamu, ai baba we, baba we, baba we, baba we, ai nukuri, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza. Yo yo yo, ai tuliza nguvu za shetani Yesu we, tuliza na nguvu za giza Yesu we, tuliza nguvu za shetani Yesu we, tuliza na nguvu za giza Yesu we, tuliza Yesu we, tuliza mana we, tuliza Yesu we. Wewe ni Mungu asiyeshindwa, katika wewe tunabomoa nguvu za shetani. Wewe ni Mungu asiyeshindwa, katika wewe tunabomoa nguvu za maskini. Wewe ni Mungu
asiyeshindwa katika wewe tunabomboa nguvu za shetani. Wewe ni Mungu asiyeshindwa katika wewe tunabomboa nguvu za shetani. Tuliza Yesu wewe, tuliza data wewe, tuliza mana wewe, tuliza Yesu wewe, tuliza mana wewe, tuliza Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe. Ai, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza. Tuzamure Imana ijuru. Haleluya. Reka mvuge amasegonda. Sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza. Yo yo sitanyamaza. Ai, matendo nitalia, kwa sinani nitaomboleza, Sodoma nikanungunika, mipakani nitashambulia, mjini wameniacha, kila mara nitashambulia. Maisha ya wanadamu wamenichosha. Ai Baba we, nukuri sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza. Ai sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza. Ai Baba we, Baba we, Baba we. Tuzamure ibiganza, amaboko aheke. Jewe nafashwe kare sinzi ko byagenze. Tuyazamura aheke, uzuzamura Imana icubahiro, amaboko akurye. Imbaraga uzukoresha usaba Imana ngo ikugire neza, arizo zose ukoresha uyishima. Tuyazamure twese, nimumara munyikirize. Haleluya, haleluya. Matendo nitalia, kwa sinani nitaomboleza, Sodoma nikanungunika, mipakani nitashambulia, mjini wameniacha, kila mara nitashambulia. Maisha ya wanadamu wamenichosha. Baba we, Baba we. Ai Yesu we, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza. Ai Bwana, sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza. Ai Bwana, sitanyamaza, ai sitanyamaza Bwana, Bwana sitanyamaza. Ai we sitanyamaza Bwana, Bwana sitanyamaza. Haleluya, haleluya. Tanu izimana yadukoreye tubivuge kandi muzumve ku rwego rwo hejuru, ku rwego rwo hejuru, kwa mikoro nziza y'amabuye. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Sasa abakristo mureke twiga akantu kari hejuru, mureke dukundane cyane, kandi mu materaniro tugaragaza n'isura yo gukunda umuntu cyane, birakenewe. Siko nzabaki ako kantu murakumvishije. Jewe arankunda, wenda sinzi kuba ngo mwege ndabizi ko munankunda, ariko nza nkabona mu bakristo nkabona sinzi ibyo baba, sinzi. Hano turabana b'Imana twese, none abantu bahuje n'umubyeyi gato, ni gute baza bareba n'amaso atariyo? Oya si uko mu nyanga ndabizi ko mu nkunda, ni akantu nagiye ngenzura, nimba ari umujyi, nimba ari ukutana ubushobozi, nimba ari amatitre,
kantu ndacari kukibazaho. Reka mvuga amagambo abiri yonyine yo gushima Imana. Bano bana bafite namwe murayifite, ariko ibintu birarutana. Bona sifiwe bafite n'amavuta yivuga butumwa. Iyo Frank avuye ki Burundi azaza ariko indi network Gatore yavana kaza umubishinza bakaza mugati yatanze niwe wa mbere sinenze kaza kubwiriza. Rero amagambo shima nabiri turashima nayo ko twagiye mwivuga ubutumwa amahoro tukagaruka amahoro mu bikubitira amashi. Umuntu udakubita amashi turaganira ntidusohoka muri benshi waba umushitsi utaba umushitsi ndakwikuba nariye nkubwire nk'amafuraza 3 ngukosore neza. Ikindi ndashima kubw'ijambo ry'Imana twumvishije nkuko nawe watubonaga natwe twarakubonye. Nakubonye mu ka interview nimba ari Burundi niho nakubonye. Tatu uyu muhungu nawe nisa umuntu wamashije uzumubona no mu mvugo uzumubona. Hari abantu tubona bataramashije turaziranye bakaza batinya muza mu masha munatukwa. Yesu we yarabambwe kanswe gutukwa. Rero ndashimana amagambo abiri twagiye muri Kenya turagaruka amahoro Imana yabwe icubahiro. Ikindi Imana yaradutunze bona sifiwe timwabonye ko meze neza si byiza kwivuga ko ari ge tuvuga ko yanga Imana yabwe icubahiro. Uzi gukodesha maison de passage ukwezi Frank inzu bari barimo niyo nakodesheje. Iboga byibara n'umunyamerika yari yabatumiye jewe ni ibintu na hostings jana timu y'abantu barenga 8 kandi iyo mushitse mu naga n'abashitsika baje gutega abashitsi. Uri muri Kenya urahazi twaturaho bitaro Isambo urahazi Camp David aho twakodesha ukwezi kuraramo 25 harya 25 ijoro rimwe. None kuko abantu twajanye twangaga ko badukora service zo sugutweka abantu ariko igisirimu carateye si ngombwa ko babagaburira mugomba kwigaburira. Duha stock y'ukwezi y'abantu 10 murabizi 10 barenga kuko n'abashumbaga bazabwizaga bakaza stock y'ukwezi kandi gapana bino bijyo uzageto ibijyo zo kujya nyine z'abashumba. Frank mwana wa mama reka nshime ni je sinza ndirimba mba mu gice c'umukunga n'undi bugaruke ndamba mikora imwe twe tuzogaruka n'inju zutumira zongera mbatumire baze babakobwa babiri kubite na concert ya Gisubizo bagize impamvu zo kuja kuririmba nabanze mu ko bagena na umukongomani tuzoga ko turi team yuzuye. Ariko ndashimana yuko yaduhaye ubushobozi bona sifiwe kurekura amafaranga ni menshi. Frank mbere yuko ngenda twaturi kunga kazayambarira kujya yararenze amafaranga hafi $3 ukabire ku urungu sa amafaranga make turaziranye tworo noreba muntu no basoma ayo mwatuye. Rero ndashimana yuko yayatanze kandi niyishurirwa nagize hejuru y'impano n'agakiza mwazushije Imana gakiza niyo topic najanye Kenya nzoyijane Bugande ejo ni mu kwa 9 ijane Burundi mu kwa 11 mu kwa 12 mu Minembwe je muri Amerika. Rero turashimana yuko yabanye natwe muzukuri aba bana bararirimbye mu bakubitira amashi. Mbabwije ukuri handi witegereza uyu muntu niwe nazanye siwe nazanye bampinduriye. Imana yamitwikira iyo wagiye mwivuga ubutumwa utigize ukuntu Imana izamize ikamigupfukira bakoze gitangaza fura nyine public wa munezera pana wa performance abantu bagafatwa bakaza barafatwa kitengeraho isi yari yashize. Rero turashimana yuko yigabije ubwoko bwayo irabubwiriza habe natwe turimo natwe naza mfashwa ngahinduka nkomeza yazabwiriza umva nije utsinzwe kandi ngo nije wagiye gutanga iki umugati akaje wa mbere bavuga ngo bihanaje kaje imbere. Rero Imana ishimwe yuko igitanda cyo muri Kenya mu byukuri gukora igitanda ticitabigo bizabimera kanabi ikindi ugasanga nyine biguca intege. Turashimira ko byagenze neza kandi namwe mwaradusengeye mwaraduhamagaraga iki twatubakumbuye. Ijambo rya mbere Imana yambwiriye ku bwoko ku banaziri ikindi nashinze abanaziri bakitengera mukoma amashi
nashize nkereye urubuga rw'abanaziri. Aya mavuta ndafite muri bagenzi banje ibo gushinga nikaho batazabishobora cyane, ariko jewe nashize nabo na groupe kandi n'abana bari active mu bantu muzongera kwiyegereza, muzegereza abanaziri bahehe bakitengera. Rero ndashima reka turirimbe, ariko tuzogaruka. Ijambo Imana yambwiye ku banaziri tugiye gushaka amavuta kuruta igihe twashakiye. Mukubita amashi. Ibi mbivuze nk'ushinzwe ivugabutumwa aho n'amasengesho ndacabirimo kuko birutaragiye ni gato mbivugiye hano ku gatuti. Sinzi igihe tuzotanga icumweru c'amasengesho, icumweru tutavamo ijoro n'amanywa sinzi icumba aho tuzoshaka. Mureke nimba tugiye mu bintu z'Imana dukabisa. Erega hano hanze baratugwanya, si ukutugwanya. Umubiri dufite wonyine ni ikigeragezo. Uyu mubiri wonyine wo kwereka wonyine ukagutsinda hasi ukakwereka. Rero kugira ngo tushobore twibire batubure. Jewe sigaye ndi Frank arabizi mu kazi, ariko Frank zonkinga studio gutya namanzi. Muzukuri ibyo ndabitangaje kwiza ndabimubwiye, Frank ndabimubwiye, icuma ndacishakira umuntu azozobura ni renvoi définitif. Kubw'imirimo Uwiteka akoze, kuba tugejeje aya magingo, naco twatanze naco twakoze, n'ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka Imana. Twagiriwe n'Uwiteka Imana. Dufite amashimwe kubw'imirimo Uwiteka dukoreye, kuba tugejeje aya magingo, naco twatanze twakoze, n'ubuntu bugeretse ku bundi gusa. Twagiriwe n'Uwiteka Imana, n'ubuntu bugeretse ku bundi. Dufite amashimwe kubw'imirimo Uwiteka akoze, kuba tugejeje aya magingo, naco twatanze naco twakoze, n'ubuntu bugeretse ku bundi. Twagiriwe n'Uwiteka Imana, n'ubuntu bugeretse ku bundi. Twagiriwe n'Uwiteka Imana, warinze imiryango yacu, naco twatanguranye. Nubwo intambara zabaye nyinshi,
bene data mumfashe dushime turangurure n'amajwi arenga twe kwibagirwa aho yadukuye kandi isengesho rya buri munsi dusabe kugumana n'Imana kandi isengesho rya buri munsi dusabe kugumana n'Imana kandi isengesho rya buri munsi dusabe kugumana n'Imana kandi isengesho muri cyubahiro umwami amen umva wajurwe uharu nyibuza y'amagambo mu bihe by'imanza mu magambo y'ibinyoma n'umukunzi Yesu Hallelujah! Hallelujah! Manuka note gatoya. Hallelujah. Yes. Amen. Yes. Yes. Uhoru nyibutsa y'amagambo mu bihe by'imanza mu magambo Yesu n'umukunzi mu mafu yani musi izuba rinyibutsa ineza y'umukunzi wanjye akagero k'iminsi ntikabishobora
Bwana sifiwe. Katika wao wanaopotea, katika wao wanaookolewa, na katika wao wanaopotea, katika wao wanaookolewa, na katika wao wanaopotea, katika wao wanaookolewa, na katika wao wanaopotea. Katika wao wanaokolewa, na katika wao wanaopotea, katika wao wanaokolewa, na katika wao wanaopotea, katika wao wanaokolewa, na katika haleluya, katika abasore mwese mura munkurikire, ninsohoka musohoke, ningenda mugende, bereka ukuntu turi inzandiko zisomwa na bose. Munkurikira honja natake hungu chane chane wao wanaokolewa, na katika wao wanaopotea, katika wao wanaokolewa, na katika wao wanaopotea, katika wao wanaokolewa, na katika wao wanaopotea, katika wao wanaokolewa, na katika wao wanaopotea. Uchunyaji mubili elewa, wewe ni barua, watu wote wanakusoma. Uchunyaji mubili elewa, wewe ni barua, watu wote wanakusoma. Uchunyaji mubili elewa,
Yes. Katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea, uchungaji mhubiri elewa, aiwe wanakusoma isi ya none ikeneye amasengesho yabera hirya no hino, hari imbohe zitegereje gutabarwa. Rangurura maze utangariza abafite intimba, bwira nabo bose bashaka kwiyahura, dufite Imana itabara abayo, iyo duse iratwumva we. Isi ya none ikeneye amasengesho yabera we, hirya no hino hari imbohe zitegereje gutabarwa. Angurura maze utangariza abafite intimba, bwira nabo bose bashaka kwiyahura we, ufite Imana itabara abayo, iyo duse iratwumva we. Hallelujah, hallelujah. Witinya nshuti yanje, witinya we, dore ndi kumwe nawe ibihe byose, sinza kwibagirwa, kuko wa mbere nkora mutima. Aiwe witinya, witinya nshuti we, witinya, dore ndi kumwe nawe, sinza kwibagirwa. Ai mama we, mama we, nkora mutima. Witinya, witinya nshuti we, witinya, dore ndi kumwe nawe, ai nkora mutima. Amarira we, amarira yawe
Azaza